Learning Burmese. Lesson topic, Cooking Actions. ပြင်ဆင်ရန် To prepare. ချက်ပြုတ်ရန် To cook. လှီးရန် To cut. စင်းရန် To chop. အပြားလိုက်လှီးရန် To slice. အခွန်ခွာရန် To peel. ဆေးရန် To wash. ရေဆေးရန် To rinse. ခြောက်အောင်လုပ်ရန် To dry. ပြုတ်ရန် To boil. ကြော်ရန် To fry. ဖုတ်ရန် To bake. ပြင်ရန် To grill. ပေါင်းရန် To steam. ငွေရန် To stir. ရောရန် To mix. လောင်းရန် To pour. ထည့်ရန် To add. အပူပေးရန် To heat. အေးအောင်လုပ်ရန် To cool. တီခင်းရန် To serve. ညည်းရန် To taste. အရသာထည့်ရန် To season. ရေစစ်ရန် To drain. ဖုံးရန် To cover. ပြင်ဆင်ရန် အရသာထည့်ရန် ကြော်ရန် Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.